Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kaum muslimin sidang jamaah subuh rahimakumullah. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala pada pagi kini ko alhamdulillah kita masih diberi oleh Allah kesempatan untuk mengevaluasi diri, mengintrospeksi diri dan menambah amal dan iman kita kepada Allah untuk menyelamatkan diri kita. Alhamdulillah pagi ko kita hidup balik. Tadi malam kita diwafatkan oleh Allah. Awak mati tadi malam. Yo mati awak malam. Ya. Dalam sebuah ayat Allah Subhanahu wa taala yang artinya, yang mafhumnya Allah menggenggam jiwa manusia di saat tidurnya. Ketika Allah ingin mewafatkannya, Allah tetap menggenggam jiwanya. Tetapi Allah kalau ingin menghidupkannya kembali di pagi hari, Allah lepaskan jiwanya itu kepada manusia. Maka pagi ko kita hidup, kita hadir, kita mengisi pengajian pada kini ko tidak terlepas dari kudrah, iradah dan kuasa dari Allah Subhanahu wa taala. Kita hidup di dunia ko tidak terlepas dari kudrah dan iradah dari Allah Subhanahu wa taala. Maka bersyukurlah kita kepada Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Selawat dan salam tak lupa kita doakan kepada Allah, semoga masih disampaikan buat junjungan kita Habibullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ibu-ibu dan bapa sidang jamaah rahimakumullah. Pada pagi ko kita isi wirid pengajian kita dengan judul 4 sebab pendeta husnul khatimah. Ibu-ibu dan bapa rahimakumullah, kita yang hadir kini ko harus iri sabana iri. Harus iri wak bu. Mangko iri ustaz. Kasia ustaz iri. Kita pagi ko sapakai iri yobana iri kepada Ustaz Yahya Waluni. Ustaz mangko iri ustaz, iri itu kan nak boleh. Kata itu. Iri tak boleh ustaz, mangko iri ustaz. Kata Rasulullah, iri memang tak boleh.
Lai tahu bu iri. Arti iri itu apa? Bingit tu lai tahu awak? Dengki. Nyo beda. Iri jo dengki beda. Lah. Bingit lai tahu? Iri. Iri lai tahu? Dengki. Ndak gitu loh. Nan arti iri ke bu? Iri di dalam agama awak kan ada iri dan dengki. Nah, iri dengki beda. Udah awak samakan saja. Kalau iri itu adalah awak ndak merasa senang kepada kebaikan orang lain. Dengkinya awak di samping ndak merasa senang kebaikan kelebihan orang lain, awak ingin pula mendapatkannya. Dan awak ingin menghilangkan dari orang lain kebaikan tadi. Maka kata Nabi ada dua iri yang dimuliakan. Atau iri kepada orang berilmu mengamalkan ilmunya. Ilmu orang tadi nyo amalkan ilmunya, iri awak supaya orang berilmu tadi yang mengamalkan ilmunya, kita berilmu juga mengamalkan ilmu kita. Aku iri. Ustaz Yahya Waloni kita pahami ibu. Hariannya meninggal hari Jumat. Yang kedua hari raya Idul Adha. Yang ketiga sedang khutbah Jumat. Jumat khutbah nan kedua jatuh beliau. Kalau dalam agama awak salah satu tanda orang yang husnul khatimah adalah orang yang wafat di hari Jumat. Di hari Jumat. Ikut 3 lapis Ustaz Yahya Waloni dimuliakan oleh Allah. 3 lapisnya bu. Pertama di hari Jumat. Nan kedua di hari raya Idul Adha. Nan ketiga sedang beribadah, sedang khutbah. Ndak iriak tu bairinya apa yang dimiliki oleh Ustaz Yahya Waloni kita iyo puluh model tu naknya. Ingin lo awak model Ustaz Yahya. Kau dapat awak sedang baca Quran, matilah ya Allah. Kau dapat sedang solat, mati ya Allah. Itu makanya doa. Allahumma khtim ajalana wa amalana bihusnil khatimah wa la takhtim ajalana wa amalana bisu'il khatimah. Ya Allah, tutuplah ajalku dan perbuatanku dengan sebaik-baik akhir ya Allah, dan jangan engkau tutup hidupku, ajalku atau perbuatanku dengan berburuknya penghabisannya. Bisu'il khatimah. Ustaz Yahya Waloni kalau husnul khatimah kok sesuai hadis Nabi sarugo tampeknya. Ibu lah tajamin masuk sarugo kok. Tando-tando kan masuk sarugo lado dawak kok. Nauzubillah tadi madima awak ibu. Kadang-kadang awak amal sakit lah bangga-bangga bunuh awak. Kadang-kadang awak ke masjid adalah bangga-bangga pula. Acuk kita membaca a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Rangkuah kadado bu, hati-hati awak. Kadang-kadang amal sakit rupanya zong pula.
Kadang-kadang amal saketek kira-kira rupanya mode debu yang diterbangkan angin. Batu kita beramal banyak, iya banyak, ingin dipuji orang, ingin disanjung orang. Na'udzubillah. Kau ibu bapa rahimakumullah. Nah, ndak iri ya tuah. Ndak iri ya kau ustaz ya. Baral kenapa iri nak kedua? Nak kedua Ustaz Yahya Waluni nyoy ba Islam lebih kurang 8 tahunnya. Ya, berapa? 8 tahun. Beliau masuk Islam tanggal sabale tanggal 10 bulan sabale 2006. Wafat 6 bulan 6 2025. Berapa jumlahnya tu Bu? Lebih kurang 8 tahun. 8 tahun Islam husnul khotimah. Awak Islam awak lari lah dari nenek-nenek moyang awak dulu. Ya Bu? Kayo Bu? Dari lahir awak lah Islam. Antah kau husnul khatimah, antah kain nak tahu awak. Tapi ada di antara orang awak ko Bu, yang Islam keturunan ko, dulu Islam, kini sejak lahir Islam, kini Islam, besok telah ke bawah. Banyak nama meninggal, kadang-kadang meninggal di bawah pematang sawah. Kado? Iya Bu. Karena bah itu kebiasaannya. Karena meninggal di pasar, kadang meninggal di rumah sakit, kadang meninggal dengan tersiksa. Aku perlu kita evaluasi diri awak Bu. Nama kira-kira nalabia taat harusnya kita atau kaya Ustaz Yahya Waluni? Kita. Maka dijapai di Allah Ustaz Yahya Waluni itu dengan cara husnul khatimah. Kita taba'a. Kunang perlu kita kaji ibu bapa rahimakumullah. Harusnya awak nak lebih taai, seharusnya awak nak husnul khatimah tu. Naba'a Islam awak dari Islam dari nenek-nenek moyang awak dulu, lahir dilahirkan dengan Islam, diazankan, dikomatkan, kaya. Kini Islam kita seharusnya yang lebih berhak mendapatkan husnul khatimah. Kau indak malah mantan pendeta yang mendapatkan husnul khatimah 3 derajatnya di dapean. Ini kira-kira nan beliau amalkan, kira-kira yang beliau miliki. Kau nang kita kaji, kita nan akan kita amalkan nanti. 1. Pertama apa yang dimiliki oleh Ustaz Yahya Waluni, pertama adalah al-ilmu bil amal fid din. Inyo dalam bagamo jo punyo ilmu. Nah, bagamo didasari ilmu. Kata Ustaz Yahya Waluni, ambo bukan masuk Islam, tetapi Islam nak masuk kambo. Ini, kok kata Ustaz Yahya Waluni dalam videonya, ambo bukan masuk Islam, tapi Islam nan masuk kambo. Nah, ba Islam masuk ke Yahya Waluni. Ustaz Yahya Waluni, semoga Allah meridainya, sebelum dia masuk Islam dia sudah mengkaji Islam. Dia sudah mempelajari Islam. Bahkan dia katakan 8 tahun dia bolak-balik Al-Quran tentang hubungan Ibrahim, Nabi Isa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hubungannya. 8 tahun ya Ustaz Yahya Waluni mengkaji tentang
laqad kafara allazina qalu innallaha huwal masih ibnu maryam. Artinya Bu, sungguh telah kafir orang yang mengatakan sesungguhnya Allah itu Isa al-Masih anak Maryam. Kafir. Dikajinya. Dulu dia memahami tentang kitab Injil. Dia sebagai pastor, pendeta ya, sebagai pendeta. Dia sudah banyak mengkristenkan orang, sudah banyak mendidik orang menjadi pendeta, bahkan dia mendirikan salah satu universitas kependetaan di Sulawesi Selatan. Lah hebatnya, rupanya dapat doktor Yahya Waloni. Doktornya tuh doktor kependetaan Kristen, tak doktor Islam tu dok. Berarti dianya ini orang berilmu, orang cinta ilmu, dia hebat, dia cerdas. Kemudian dia masuk Islam. Sejak 2006 nya masuk Islam. Sebelumnya dia sudah meneliti tentang Islam. Sehingga kecian, bukan saya masuk Islam, tapi Islam yang masuk kepada saya. Artinya hidayah. Kita itu harus mencari hidayah, mengusahakan hidayah. Nah, ndak awak menunggu hidayah kok. Kau indah awak ingin hidayah tapi duduk di rumah. Awak ingin hidayah tapi lalu di rumah, bakaru di rumah. Namanya. Tapi bau saw. Man salaka tariqan bi talabil ilmi sahalallahu tariqan ilal jannah. Sianan melalui suatu jalan untuk menuntut ilmu, Allah mudahkan jalan-jalan untuk masuk ke dalam saruko. Kita mencari Ustaz Yahya nyober ilmu. Dia awak go ilmu awak ya dulu waktu di TPA aja baru. Keju banyak dah awak mereka. Ilmu TPA aja baru. Ilmu SED aja baru. Anak? Keju nak mana-mana nambah, maka bertambah amal awak, maka bertambah rasa ketaatan awak, rasa keinsafan awak. Ilmu awak dulu aja baru. Nah, jangankan kamu ditulai alai di masjid sawa agar ragu juga tak husnul khatimah tak indah. Ini tapi alhamdulillah ibu-ibu di jihad kaum syukur. Laibana pejuang-pejuang agama. Lai membuka Al-Quran, lai membawa Al-Quran. Kita cari orang Kristen tu satu hari Minggu pergi ke gereja nyut tentang Al-Quran kocik teno ko. Cinta kepada ilmu, cinta kepada kitabnya, cinta kepada agama. Tapi ibu lagi punya Al-Quran, walaupun ko Al-Quran masjid. Enak. Tapi alhamdulillah kita. Jadi Ustaz Yahya Waloni itu apa? Berilmu dalam beragama. Kemudian dia amalkan, kemudian itulah yang menjadi motivasinya. Sehingga dalam ceramahnya Pak, bila mau mati legonya, kaya. Lah minta matinya kenapa? Karenanya ingat dalam sebuah ayat, walau anna ahlal kitab amanu wattaqau lanukaffira anhum sayiatihim. Kata Ustaz Yahya Waloni, ambo minta mati ku ambo lah barasiah. Nah, dan jikalau ahli kitab beriman dan bertakwa kepada Allah, kami akan hapuskan dosa-dosanya. Kata Ustaz Yahya Waloni, diambilnya tisu ambo ku modekwa putih barasiah ambo napa kuayat saja ambo masuk Islam, ambo putih barasiah fitrah. Barasiah mu kaya bu. Orang namu alaf tu walaupun cingkahak maliangnya
Dosa banyaknya dulu. Apui dosanya tu. Bilanya masuk Islam, Ustaz Yahya Waluni sajak 2006 tapi dosanya ibaratnya kain putih, tisu putih. Di awak lalamu ko nama kikirun banyak dosa awak dengan Ustaz Yahya Waluni. Banyak sadari lah tu. Sadari lah tu banyak dosa. Awak mengharap sarugo yo tu Tapi alhamdulillah ibu lain menyadari orang yang sadar dia dosa berarti ingin bataubat. Ya ayyuhallazina amanu tubu ilallah taubatan nasuha. Ustaz tu sampaikan. Ambo kon ndak kotor doa Allah barasi ambo walaupun dulu ambo mengkristenkan orang walaupun ambo maja menjadi orang pendeta tapi ambo lah barasi kini. Bayangkan ibu. Nah, tu nampak tamu. Nan kedua, Ustaz Yahya Waluni memiliki iman dan istiqamah. Iman apa? Iman istiqamah. Al innal ladzina qalu Rabbuna Allah summa istaqamu fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Sesungguhnya orang yang mengatakan Tuhan kami adalah Allah, kemudian konsisten istiqamah, fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Ndak ada rasa takut, ndak ada rasa gentar. Ikulah Ustaz Yahya Waluni. Ndak peduli beliau mau dipinjaro, mau diancam. Bahkan beberapa waktu mobil beliau pernah dicegat. Bilanya pergi ke Riau sana, dicegat otonya. Bahkan dia ingin dipinjarakan, ditangkuk dek polisi. Tapi dia tidak ada merasa takut. Sebabnya bu, karena di dalam hatinya. Lah di dalam hatinya lah ada tampik berlinduang bu. Lah ada tampik basanda. Siapa sandarannya? Allah. Allah sandarannya. Kau di awak kalau cok takui kenapa? Awak masih syirik. Masih takui arah awak kailang. Masih takui awak kacilako. Aku makanya iman dan amal awak tadi masih kurang. Tapi Ustaz ko, innal ladzina qalu rabbuna Allah, sesungguhnya orang mengatakan Tuhan kami adalah Allah. Summastaqamu, kemudian dia istiqamah, konsisten, walaupun siang bahabi hari, malam bahabi minyak, inyo tatap konsisten. Walaupun pedang ditusukkan ke dadonya beribu-ribu kali, tapi dia konsisten. Seperti siapa? Bilal bin Rabah konsisten. Fala khaufun alaihim walahum yazanun. Ndak takutnya doh. Kan banyak tu. Dikiciannya orang Indonesia ko orang munafik seronyo. Nah, masuk awak tu Ya bu, mayu kadang-kadang bu. Napa awak ko kadang-kadang ndak konsisten dengan agama awak. Awak ndak takut kepada Allah, lebih takut kepada makhluk. Lebih takut kepada atasan daripada takut kepada Allah. Ya bu. Kadang-kadang awak disarape gua baku mandang azan hayya 'alas salah. Kata pimpinan sidang, sidang kita skor mendengarkan suara azan. Kan itu tuh. Mendengarkan suara azan. Lah sudah azan, kita lanjutkan. Solatnya bila? Beko jam 4. Anak, aiko awak kan menjadi pengikut Pak Agak. Awak pegawai kuah.
Awak bawahan ka solat dulu. Takkan awak di pimpinan. Aku syirik namanya kau. Lebih takwi ke atasan daripada Allah. Contohnya ibu dulu lebih takwi ke corona daripada Allah. Sehingga masjid di kena dulu. Syirik ya. Sehingga datang orang alhamdulillah jamaah kita tetap istiqamah. Semoga kita masuk surga. Amin. Aku istiqamah. Tidak ada rasa takwi. Apa kerana pemerintah nama ancam Islam, kita tetap berjuang untuk menentangnya. Sepakat itu. Nah, corona rupanya awak ditipu di orang kiranya. Enak. Dia tahu bu corona tu tu. Corona tu diambilkan dari ayat Quran lo bu. Wa qarna fi buyutihinna wa la tabarrujal jahiliyah. Itu artinya tu. Qarna. Itu perempuan tu. Perempuan Islam menetaplah di rumah dan janganlah berhias secara jahiliyah. Jadi waqarna ko perempuan yang menetap di rumah. Aku apa-apa dijadiannya perempuan. Bapak dijadiannya bauruk. Disuruh lo tinggal di rumah. Jadi apa-apa kapi ngopi kalapo pagi hari. Bakar aja asuruh Allah. Kau ibu-ibu. Jangan takut kepada makhluk. Keluarkan takut pada makhluk. Masukkan kepada diri kita takut kepada Allah. Fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Nan ketiga, nan dimiliki oleh Ustaz Yahya Waluni. Yang dimiliki oleh Ustaz Yahya Waluni adalah sabar. Pertama, sabar dalam ujian ekonomi. Kau nak lebih parah orang, kau nak lebih dipilih orangnya kau. Sabar dalam ujian ekonomi. Ustaz Yahya Waluni ketika dia menjadi pendeta kayo rayo. Nah, sehingga ada seorang ustaz nan murtad. Sana mau itu ibu. Saifuddin Ibrahim. Saifuddin Ibrahim. Hanya sawananya macam piti tu mah. Piti tu ingin kayo. Ingin sedikit senang. Tapi anaknya Islam. Ini piti. Orang Islam murtad karena kemiskinannya, karena ingin dunianya. Karena kebodohannya. Orang Islam murtad karena miskinnya, karena kebodohannya, karena dunia. Orang Kristen masuk Islam menjadi mu'alaf karena kepintarannya, karena ilmunya. Nah, Ustaz Yahya Waluni dulunya kayu rayo jadi pendeta. Coba bayangkan jadi pendeta barat tu. Gajinya cek. Nang kedua fasilitas. Nang ketiga piti panawi doso. Kayak itu banyak piti itu mah. Tapi nyo berani miskin bu. Rumah-rumah dikontrak oto lunas lai. Coba bayangkan ibu tu. Ketika ke masuk Islam tidak boleh lo de istrinya do sehingga dengan karena hidayah masuk ke dalam dirinya. Wahai adinda, kalau kamu nak mau masuk Islam, saya masuk Islam. Itu banyak pengantin di Jakarta kecil. Wah, namu adinda. Itu makanya kadang-kadang apa-apa kau harus harus tegas lo ke orang rumah kau. Kadang-kadang orang rumah kau nak berkuasa dia rumah tangga nak. Awak lah menolongnya. Nah, Ustaz Yahya Waluni koinyo dulu kayo menjadi miskin tapi dimuliakan oleh Allah. Iku ujian nan paling baik kok. Kalau ujian orang menghalang awak dari solat subuh nak salah nado. Tapi ujian masalah haratu ku buat. Nah, tu makanya kata Rasulullah irhamu
kasihilah dua orang. Saya dikasihi azizan zalla, orang yang terhormat, orang yang berpakaian tinggi menjadi jatuh tapai. Kini ko contohnya, Bapak Presiden awak kini dulu kan berjaya, awak elu-elu. Kini baalai. Dituntui lo masalah ijazah palsu. Padahal beliau lah pensiun tu. Kau perlu dikasihi kau. Napa? Orang yang biasa dihormati, biasa dihargai, kotiko dicaci maki, yawanai mental tu bu, mental. Kepikiran painyo tu bu. Barakai buat itu, amu-amu bunuh diri jadinya. Siapa kedua lagi? Orang yang perlu dikasih kata Nabi, al-ghaniyyu faqad iftaqara. Orang kaya jatuh miskin, kasihiku. Nova dulu kita kayo piti banyak arato belimpah toko batike tingke oto mangkile piti bali pelipe istri ampe anak ampe saparampe kini ndak boleh. Abi seronyo jatuh tapai muflis. Maka kita kasih beliau karena ba'a mental stres. Aku ujian yang baik amaku. Ustaz Yahya Waluni lulus dalam ujianku. Biarlahnya miskin, biarlahnya menderita, asalkan hidayah masuk ke dalam dadonyo, asalkan inyo mendapatkan saruku. Biarlah menderita bu, biarlah ditangkap macam-macam, asalkan namo taqian adalah neraka. Nan saya gembirakan adalah ayat tadi. Ayat tadi, walau anna ahlal kitab amanu wattaqau lanukaffira anhum sayiatihim walanudkhilannahum jannatin tajri min tahtihal anhar. Itu keinginannya bu. Jikalau ahli kitab, tu kali kitab tu pendeta, ahli kitab ya, orang luar Islam, beriman dan bertakwa kepada Allah, kami akan hapuskan dosanya dan kami akan masukkan dia ke dalam surga. Ikut cito-citonya bu. Dia apa aku kena rako serugo bu. Ini serugo usaha ya. Namu punggu tangan ada. Memang sarugo tu Rp1.000. Namu ada sarugo tu mahal bu. Perlu perjuangan. Nah. Apa tu bu? Sabar. Apa arti sabar bu? Ni tahu sabar. Pengertian sabar kau apa? Kau perlu awak. As-sabaru habsun nafsi anil bala wal balwa. Menahan diri kau dari ujian dan cobaan. Ibu sabar dari bagunjiang. Tek di bagunjiang. Dan sabar subah. Sabar sulah wak. Sudah tu yo tek bagunjiangnya wak tu. Itulah patang tu nyonya apa lu temannya. Kita sabar orang ini tindak dah. Orang mampagunjian wak balelo orang tua pagunjian ke orang lain. Kita sabar tu tidak? Tidak sabar tu. Dendam tu namanya. Satu-satu. Jadi nasabah kau apa bu? Menahan diri. Kau dapat jangan kita cari tuan lo kesalahan orang tu kau orang lain dah. Wak tahan diri awak, wak redam diri awak, wak tenangkan jiwa awak. Jangan tak sabui-sabui dia awak lain. Aku nak sabar tu bu. Tapi awak sabarnya awak. Awak di pagunjian dia orang baca ritual lah ke orang. Awak balik lo gunjian tadi. Tu. Makonyo al-qatil wal maqtul finnar. Pembunuh dan yang dibunuh masuk ke dalam neraka. Kayak gitu. Jadi orang sabar ko bu,
menahan dirinya, nyotabah, nyodoakan orang nan basalah kayaknya. Kadang-kadang awak sabarnya awak, ya Allah, syanutu bampa gunjang nambo masuk lurah ya Allah. Kena sabar. Nah, Ustaz Yahya Waluni nyotabah risiko sabarnya sehingga kemiskinannya tadi tidak mendorong kepada kekufuran. Awak musibah awak tadi mendorong awak untuk kekufuran, untuk babi dosa. Nah, kemudian lepas itu Bu, nang kampe lah. Nan kampe adalah semangat dakwah dan beramal. Berjuang awak Bu. Islam ko awak ko kandak kai salamunyo ko dah. Masaji ko kasalamunyo ko. Sampai kiamat ko masaji ko hendak dibongkar masih ada ko Bu. Tapi awak sebentar lagi kapai masaji. Asian nak mesi masaji kali Bu. Generasi nan akan datang. Kau macam lihat kau lah calon-calon camai sini kau. Ya Bu, lah calon-calon camai sini kau, calon-calon mati. Enak. Maka wariskanlah ilmu agama kau, kebiasaan awak kau kepada keluarga dunsana awak, anak cucu awak. Baca ronyo. Irinya ke masaji. Nah, ada anak cucu awak irinya. Mau cari dah po. Rumah bukan di Muka Munawarah, kau bukan mapa orang. Anak cucunya tadi umur 2 tahun oleh dia berapa saji? Ya Bu, mangiak-ngiak baru masuk saji. Tapi tujuan tu Bu supaya inyo besok takkan harinya. Tak tahu di masaji. Awak mako kini rajin ke masaji kan denjonya digaya awak masaji dulu kok. Ya Bu. Basuluh-suluh awak ke masaji dulu mah. Enak. Hasilnya kau wah. Bagus. Kini masih awak lah. Hasil awak 10-20 tahunan karatang. Seandainya mereka tak mau datang lagi ke rumah Allah, berarti awak gagal dalam berdakwah. Nah, suruh orang tu masaji. Kadang-kadang ibu apa rahimakumullah, awak paliaro anak-anak setan. Itu Bu, paliaro anak setan. Di pengertian setan tu Bu. Setan kau ibu, boleh kita cari di dalam surah Al-An'am ayat 102 balik. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan lisyayatin al-insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'di zuhrufal qaulil ghurura. 102 balik Bu. Al-An'am. Dan seperti itu kami jadikan setan itu bermusuhan ke bagi nabi dari golongan jin dan manusia. Bagaimana sifatnya? Ada 3. Yuhi ba'duhum ila ba'di zukhrufal qaulil ghurura. Salah satunya adalah membisikkan sesuatu yang tidak baik, merongrong orang lain untuk babik salah. Bah bentuknya anak setan Bu. Anak awak di rumahnya nak amu apa ke masaji, kadang-kadang nyo khawatir kawak ko. Ibu kawak, awak lah sakit-sakitan, awak lah gaek, umur lah sekian. Kician nak kawak, mak ke masaji oleh. Cantiklah pada nama, amak lah latih, amak lah lamah. Abeko tajatuh di jalan di rumah solat sumayang mak. Di rumah solat mengaka masaji akan solat yo nyon. Dialanginya ke masa anak aku namanya anak setan. Anak setan dah. Demi keselamatan meko jatuh amak beko saki amak. Sian ka seso. Sian ka payah ambojo nan payah. Aku harus berjuang ibu daripada anak-anak setan ke Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.